番線に到着の電車は難波、梅田方面、中津行きです。 The train on platform 2 is bound for Nakatsu via Umeda. 2番線に到着の電車は準急京都川口行きです。電車駅は天神橋筋6丁目までの各駅と淡路、上新聞、南茨城、茨城市と高槻市から先の各駅です。 The train on platform 2 is bound for Nakatsu. 電車の